Xugaremos d'un en un. Ca xugador tendrá cuatro discos. Tendremos que llanzar los discos deslizándolos pola superficie pa consiguir colocalos nes zones marcaes nel fondu del tableru. Ganará quien consiga sumar más puntos. Xugaremos un escontra un. Intentaremos enganchar los aníos que cuelguen de la cuerda'l ganchu. Ca vegada qu'encestemos, moveremos el cilindru de maea una posición hacia l'oponente. Ganará'l primeru en llegar al final de la tabla. Xugaremos de forma individual. Colocaremos les fiches faciendo coincidir los colores. Pa ello tendremos que siguir la llinia marcada nel tableru. Xugaremos de forma individual. Intentaremos encaxar les cuatro T de manera que la parte superior de les mismes tea siempre tocando cualesquier borde del marcu. Xugaremos un escontra un. Por turnos diremos colocando pieces d'una nuna sobre la balanza. Ganará quien llogre mantener más pieces n'equilibriu enriba de la balanza. Y estos son dalgunos de los xuegos tradicionales asturianos de los miles que tenemos equí n'Asturies. Si queréis más, pidilo polos comentarios y suscribivos a la canal.